Musannif mau menerangkan daripada pentingnya kita mengerjakan daripada kefarduan sholat Jumat. Kata beliau, hati-hati, jangan sampai kita meninggalkan daripada sholat Jumat. Pastinya bagi orang-orang yang wajib sembahyang Jumat. Siapa orang yang wajib sholat Jumat? Yaitu adalah laki-laki yang merdeka, yang mukallaf baligh berakal, mugim ataupun mustautin min babil aula. Jadi orangnya laki-laki, amunnya bebinian gak ada wajib sembahyang Jumat. Ini pembicaraan kita lah tentang wajib atau kadanya. Siapa nang wajib sembahyang Jumat? Lelakian nang baligh berakal. Dan inya lain budak, kada ada lagi pang budak sudah zaman ini. Kalau ya kena di akhir zaman peperangan besar antara muslimin dengan orang-orang kafir, akhirnya banyak yang diperbudak pada waktu itu. Nah, maka kita kata nang budak kada wajib. Terus apa lagi? Orangnya balik berakal tadi. Dan habis itu orangnya mustautin. Nah, dalam artian inya di kampung atau bahkan mugim. Lain orang kampung, kan orang kampung sini, tapi inya berdiam di kampung sini. Mugim itu dengan dua cara. Pertama dengan cara niat, yaitu adalah artinya aku hendak ke asam-asam nah. Kesan apa? Begawi selama setahun. Itu mugim sudah tuh. Walaupun hanya datang sampai ke asam-asam sudah mugim nya. Atau nang kedua karena niat sama sekali. Artinya hendak asam-asam nah. Ada pang kemungkinan ini hendak ke Cantung, hendak ke Kota Baru, hendak kemana? Maka kita katakan ini masih musafir sampai inya berdiam di sana 4 hari selain hari masuk lawan keluar. Dalam artian amunnya inya masuk hari Sabtu. Ya Allah, hari Sabtu itu kada dihitung. Minggu hanya dihitung. Senin, Selasa. Amunnya inya keluar Selasa masih musafir ngarannya. Itu bang apa? Rabu kada keluar juga. Kamis kada keluar juga. Maka kita katakan ini hari 4 hari sudah sempurna selain daripada hari masuk dan hari keluar. Walaupun inya hari Jumat ini keluar, inya mukim sudah wajib baginya untuk sembahyang Jumat. Amunnya seandainya inya keluar hari Rabu, nah, maka kita katakan berasihnya hanya hari Minggu, Senin, Selasa. 3 hari hanya berasihnya. Maka kita katakan masih musafir kada wajibnya sembahyang Jumat. Jelas saya lah. Jadi apa? Mugim itu terkadang dengan niat, terkadang dengan inya berdiam mujur di sana. Adapun mustautin ya itu adalah memang orang kampung situ. Niatnya kada hendak pindah ke lain lagi sudah. Amun hendak pindah ke lain paling ziarah, rekreasi, perjalanan ke mall dan lain sebagainya. Ini ngarannya mustautin. Maka mereka ini wajib hukumnya sembahyang Jumat. Nang kada wajib sembahyang Jumat bang. Dan orangnya kada garing, kada ada uzur. Tapi amunnya garing misalnya, garing pastinya nang kada nang garing selismaan aja. Garing nang menyebabkan inya ngalih untuk tulat sembahyang Jumat. Meriap dingin kah? Amunnya dikarasinya bacangan menggigil di masjid. Atau apa ngarannya mencret kah? Pacangan kada masuk keluar masjid. Maka kita katakan ini mereka ini kada wajib daripada sembahyang Jumat. Bagi nang kada sembahyang nang wajib kada wajib sembahyang Jumat, bebinian contohnya kada wajib, kakanakan. Kalau seandainya anak sembahyang Jumat boleh lah. Boleh aja. Boleh aja hendak umpat. Kalau bang modelnya hendak umpat sembahyang Jumat, nang kayak apa modelnya? Modelnya nang kayak ini. Hari Jumat nang laki berjalan ke Banjar, umpat nang bini lo nang anak. Orang nang musafir hari Jumat itu hanya saja kada wajib sembahyang Jumat amunnya inya berjalan sebelum subuh. Jelas saya kalau lah. Jadi musafir nang hari Jumat itu kada wajib sembahyang Jumat amunnya inya berangkat sebelum subuh. Amunnya berangkat habis subuh, walaupun hanya imbah salam masuk waktu subuh aja, itu kada ada keringanan baginya untuk meninggalkan Jumat.
bahkan inya kada boleh berjalan kecuali inya tahu di sana tuh, nah di perjalanan kena tetamui masjid kesan sembahyang Jumat, amunnya kada berdosa inya berjalan. Jelas saya lah. Jadi napa amunnya inya musafir sebelum waktu subuh, kita katakan bahwasanya kada wajib Jumat. Kada apa inya? Ayo hasita. Hendak kada Jumat, hendak kosor jamak silahkan aja kena di jalan. Tapi amunnya berangkat jam 8, sarapan dulu di rumahnya berangkat, maka kita katakan wajib baginya sembahyang Jumat. Wajib. Jadi harus mencari masjid di jalan. Pas kebetulan nang bini umpat. Daripada mahadang di motor artinya kemanasan. Hendak dihidupi mesin motor Alphard 2500 cc, artinya habis berapa puluh liter. Mati aja sih umpat sembahyang Jumat. Nang apa? Sah hukumnya bagi babinian tadi umpat sembahyang Jumat. Jelas saya lah. Kakanakan, awalnya kakanakan juga kada wajibnya. Jadinya kada jadi masalah. Paham ya lah kira-kira nih lah. Nah, ingatakan nih. Soalnya kenapa ulun jadi membahas ini? Banyak orang nang memadahkan artinya kami musafir. Berjalanan hari Jumat. Tolaknya habis subuh. Habis waktu subuh. Itu inya bukan musafir yang diberikan keringanan untuk sembahyang untuk meninggalkan sembahyang Jumat. Nah, nang kayak itu juga puasa. Nah, puasa sama tak? Orang nang musafir puasa tak? Orang nang musafir puasa hanya saja diberikan keringanan untuk berbuka di jalan apabila inya berjalannya sebelum waktu subuh. Amunnya tulak habis jam 9 jam 8 kada boleh inya bebatal jalan, karena musafir bagi orang nang puasa nang boleh berbuka tuh amunnya berjalan sembahyang sebelum sembahyang subuh. Amunnya setelah subuh kada boleh berbuka kecuali apa? Amunnya kada berbuka pacangan menggaring, pacangan mati, atau pacangan garing bahkan, atau pacangan ada sakit kepala kah kada ketahanan lagi, maka kita katakan bahwasanya boleh berbuka di jalan. Tapi berbuka di jalan karena ada daripada sesuatu nang menyebabkan inya garing dan lain sebagainya, ngalih bener inya puasa, bukan gara-gara musafirnya. Adapun sebab musafirnya hanya boleh amunnya sebelum subuh. Jelas ya lah kira-kira lah. Nah, jadi Ramadan penting tuh amunnya hendak kada puasa di jalan, tulak sebelum subuh. Imbah bersahur langsung tuh berangkat. Kenapa subuh di jalan? Amunnya subuh dulu hanya tulak, jangan wani-wani berbuka, berdosa hukumnya berbuka. Kecuali amunnya terdesak sudah, artinya haus benar sudah. Ini amunnya kurang-kurang nih bisa teguring bawa motor oleng macam-macam. Wah, ini motoran jadinya. Maka kita katakan bosnya kada jadi berbuka. Tapi amunnya artinya aku musafir juga. Makan sate dulu di jalan. Makan bakaran-bakaran ini di jalan. Lapar kada, ini kada boleh berbuka. Amunnya 3 hari bang jar berjalan, 3 hari berjalan, maka kita katakan hari pertama tadi kada boleh, hari kedua, hari ketiga kada apa-apa. Karena apa? Hari kedua, ketiga tadi inya keluar sebelum fajar daripada hari kedua, sebelum fajar hari ketiga. Nah kayak itu juga Jumat tadi, amunnya berangkat hari Kamis mulai rumah, pembulikan Jumat, kada wajib sembahyang Jumatnya. Karena apa? Karena keluar fajar sudah. Sebelum fajar sudah, walaupun di jalan sudah sebelum fajarnya. Jelas saya kira lah. Jelas kira-kira insyaallah lah. Jelas. Al-Habib Abdul Haddad mengatakan bahwasanya bagi orang yang wajib sembahyang Jumat tanpa adanya udzur ini, jersidin hati-hati meninggalkan daripada sembahyang Jumat. Jersidin nang apa? Aku nih bingung jersidin lawan orang yang meninggalkan sembahyang Jumat. Apakah mereka tidak mendengar daripada firman-Nya Allah Subhanahu wa taala? Berarti orang ini jarang baca Quran bisa-bisanya orang ini. Atau membaca Quran kada paham ya Allah. Padahal jelas saja sudah apa di ayat disebutkan, ya ayyuhalladzina amanu idza nudiya lis-salati min yaumil jum'ati fas'au ila dzikrillahi wa dzarul bai'. Dzalikum khairul lakum la in kuntum ta'lamun. Artinya wahai orang-orang yang beriman, apabila sudah mendengar komandang daripada azan nang kalau wahini juga lah azan itu dari pertama itu sudah masuk waktu sudah. Tapi ujar buan ulama, yaitulah yang dimaksud dengan azan ini idanudian
amunnya azan, mau azan pertama atau kedua, tapi masih azan pertama, masih azan kedua kan jadi masalah anak bapak-bapak. Tapi amunnya sudah khotib naik ke mimbar, nah ini nih fas'au ila dzikrillah, wajib jadinya. Inya cepat-cepat ke masjid, meninggalkan daripada hal duniawinya, wajib jadinya. Lagi betungangan kah? Ah, lagi betungangan namanya. Lagi mendongkrak ban macam-macam, tinggalkan tuh. Dan macam-macam daripada gawian tinggalkan tuh. Amunnya sudah khotib naik ke mimbar, kada boleh lagi kita bapak-bapak, haram tuh. Jelas saya kalau lah. Bahkan menggawi-gawi nang napa-napa kada boleh lagi dah. Hancapi aja sudah. Tulak ke masjid, jangan bapak-bapak. Apa? Inya menggawi selain daripada pekerjaan nang berangkat ke masjid, haram. Hendak ke pasar dulu singgah stumat. Berokok dulu sebilah dua bilah. Santai dulu, mojok artinya masjid di sana, santai dulu. Oh jangan lagi sudah. Hancapi sudah ke masjid. Jangan sampai nama rotet-rotet lagi sudah. Fas'au ila dzikrillah wa dzarul bai', tinggalkan daripada jual beli, perniagaan, seberataan, transaksi apapun tinggalkan. Dzalikum khairul lakum, dan itu adalah sesuatu yang baik bagi kalian in kuntum ta'lamun, apabila kalian mengetahuinya. Jelas saya lah. Ini ayat daripada Al-Qur'an. Di sini perintah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ujar para ulama, perintah itu yadullu 'alal wujub, menerangkan bahwasanya itu wajib. Amunnya wajib berarti hanya kita tinggalkan, kita tantang, hukumnya haram. Jelas saya lah. Yang kedua, dalil daripada hadis Nabi Muhammad SAW. Ini nang bahayana. Ini ngeri benar biar mendengar ini hadis ini apa? Man taraka salasa juma'in min ghairi uzrin taba Allahu ala qalbihi. Artinya siapa nang meninggalkan Jumat 3 kali, meninggalkan Jumat 3 kali, man taraka salasa juma'in, siapa yang meninggalkan Jumat 3 kali min ghairi uzrin, dengan tanpa uzur, dengan tanpa uzur, daripada napakah nya macam-macam aja orang tuh uzur kadada, amunnya sudah mendengar Jumat tuh rasa barat kepala, napa-napakah pokoknya macam-macam alasan. Apa ngarannya, balon lah pecah, ucus lah pecah, macam-macam, ban lah pecah, ember lah pecah, macam-macam, bini lah mahamok di rumah, macam-macam aja. Man taraka salasa juma'in min ghairi udhrin, siapa yang meninggalkan daripada Jumat 3 kali tanpa uzur, toba Allahu ala qalbi, Allah Subhanahu wa taala cap di dalam hati orang tersebut bahwasanya dia daripada orang nang nifaq. Bahaya bener pian. Makanya amunnya orang sudah terbiasa meninggalkan Jumat ngalih bener nya hendak sembahyang, ngalih bener, apalagi hendak sembahyang Jumat ngalih bener. Karena apa? Inya dicap sudah daripada orang nang nifaq. Hati-hati bener, sudah hirang hatinya. Jadi jangan sampai sama sekali kita tinggal daripada sembahyang Jumat tuh. Nang kayak apakah? Kecuali dasar amunnya garing berat, meriap dingin kah, mencret kah, ngalih benar sudah. Tapi amunnya pernah sakit kepala aja tuh lah kak. Atau misalnya sakit pinggang aja tuh lah kak. Daripada apa? Daripada dicap daripada orang nang munafik oleh Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Nya ngalih benar pian. Apalagi amunnya hidup di keluarga nang koitannya kalau tapi mau sembahyang Jumat bah nang anak maginannya. Artinya ayo jangan oma sembahyang Jumat. Apa harus sembahyang juga? Lalu kayak itu aja apa harus sembahyang juga aja? Nang abah mau luakan. Pokoknya nang kuitannya subhanallah. Amunnya sudah Jumat itu napa-napakah anu pena panas bener hari jar. Rasa kada tahan takana matahari macam-macam. Inilah itulah. Sekira apa? Meninggalkan daripada sembahyang Jumat. Nah, ujar Ibn Abbas, sidin ditakuni. Wa su'ila Ibnu Abbas radhiyallahu anhuma an rajulin yaqumul lail wa yasumun nahar. Sayyidina Abbas itu sidin ditakuni daripada orang nang gawiannya beribadat siang malam beribadat. Yaqumul lail, malam tahajud, begadangnya untuk apa? Ibadah kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa yasumun nahar, amunnya siang puasa. Kada tahu tuh Bang, malam tahajud beribadah, siang puasa. Walakinnahu la yahdurul jum'ah, tapi artinya orang akan hadir Jumat. Amunnya sudah membaca Quran rajin benar,
puasa rajin benar, tahajud rajin benar, tapi amun sembahyang Jumat berat. Ini nang kayak apa ini wahai Ibn Abbas? Ujar Ibn Abbas menjawab, huwa finnar, orang itu dicobleskan oleh Allah Subhanahu wa taala ke dalam neraka. Dalam artian baik tinggalkan tahajud malam tuh nah, baik tinggalkan puasa siang tuh daripada ketinggalan daripada Jumat. No, pentingnya daripada sembahyang Jumat. Jangan disepelekan sembahyang Jumat ini dasarnya sesuatu nang kenal pahalanya, sesuatu nang besar fadilahnya berat digawi. Kayak itunya dasarnya ngalih itu bang digawi. Pian gak usah nang kisah akhirat lah. Begawi di perusahaan aja nang gajinya kanal tuh ngalih hendak mendapatkan harus S2, S3, ini itu persyaratannya, ini itu SIM-nya harus B2 umum, ini itu lain sebagainya, hendak mendapatkan daripada gaji nang kanal tuh ngalih. Kayak itu juga macam-macam aja daripada godaannya. Karena sudah tua nyar, sudah tua nih nang mana coba aku dulu sekolah artinya, coba aku umpat ini umpat itu nyaman benar nih mengetek aja lagi artinya di perusahaan micek komputer dan sebagainya, menyuruh-nyuruh orang aja lagi. Karena cobaannya berat. Nah kayak itu juga masalah akhirat ini. Pokoknya menyenang pahalanya kanal dan lain sebagainya itu berat pergawiannya. Karena sudah tuha, sudah di akhir hanya ya Allah, artinya kenapa maka ditinggalkan itu. Nah, begitulah syaitannya. Syaitan itunya amunnya kada kawa menyuruh kita meninggalkan ibadat sama sekali, kita diiming-iminginya dengan ibadah nang lebih ringan daripada nang itu. Modelnya nang kayak tadi. Artinya, bah tenang aja, ikam kada perlu sembahyang Jumat. Ikam rajin bener tahajud malam. Ikam rajin bener puasa. Jumat seminggu sekali itu kada apa juga ditinggalkan. Terbanyak ikam beribadah pada nang lain. Tubuhannya itu apa? Sembahyang 5 waktu sembahyang Jumat, sembahyang 5 waktu sembahyang Jumat. Amun ikam hebat padanya. Oh, artinya malam tahajud, siang puasa. Gitu, setan tuh. Artinya terus saja. Kada apa Jumat tenang aja, aku menjamin biar. Menjamin masuk neraka. Itu setan tuh. Jelas saya lah. قال الحبيب عبد الله بن حداد جرح عبد الله بن حداد dalam Nasihat Diniyah لا يتخلف عن الجمعة لغير عذر صحيح إلا منافق. Artinya jadi tidaklah seseorang meninggalkan daripada Jumat dengan tanpa udzur yang benar kecuali orang itu orang yang munafik. Wa kharajat min qalbihi anwarut ta'zim lillahi ta'ala, dan telah keluar daripada hatinya tersebut pengagungan terhadap Allah Subhanahu wa taala. Orang yang meninggalkan Jumat itu jadi orang itu adalah orang yang kada mengagungkan Allah taala lagi sudah. Di dalam hatinya dicap menjadi orang yang munafik sudah. Nas'alullah al-afwa wal afiyah. Semoga Allah SWT melindungi kita daripada itu semua. Bahkan jadi ini kan tadi nang ada uzur boleh ya kalau meninggalkan lah. Boleh ya kalau nang kayak musafir dan lain sebagainya. Ujar sidin, "I'lam anna al-hudura ila al-jum'ah ma'al udhri sahih alladhi yumkinu al-hudur ma'ahu afdal." Artinya orang nih ada uzur padahal inya ini meriap dingin. Inya ini lagi musafir, lagi di perjalanan, dan inya mencukupi daripada syarat musafir, tapi inya tetap memaksakan dirinya untuk sembahyang Jumat. Itu jadi lebih afdal. Dan yadullu min sahibihi ala kamalit ta'zim lillah. Itu menunjukkan bahwasanya orang ini dasar bujur mengagungkan Allah Subhanahu wa taala dengan sebenar-benarnya. Wa ala tamamir raghbah fi ma indallah, dan inya dasar bujur-bujur menghendaki daripada pemberian Allah Subhanahu wa taala. Bahkan diceritakan Al-Habib Umar bin Abdurrahman Al-Attas, sahibur ratib Al-Attas, nang ampun bisi ratib Al-Attas lah, guru daripada Al-Habib Abdul Haddad. Sidin itu saban hari musafir, kada saban minggu lagi, saban hari musafir di jalan terus sidin. Kada pernah sidin tuh mukim di jalan terus. Tapi kalau sudah hari Jumat, sidin kada pernah meninggalkan Jumat walaupun di dalam keadaan musafir. Padahal seandainya sidin kada sembahyang Jumat kada wajib karena sidin musafir. Tapi sidin saking luar biasanya mengagungkan Allah Subhanahu wa taala, mengharapkan pahala yang besar daripada Allah Subhanahu wa taala, maka sidin tetap menggawi daripada Jumat tadi walaupun sidin ada uzur nang diperbolehkan meninggalkan daripada Jumat.
Jumat. Ulun deh. Kurang lebih aja juga. Karena tapi mun hari Jumat tuh pasti musafir dah. Ayo ulun kada susah tinggal Jumat. Barangnya Jumat di mana kah? Di Cempaka kah embahna Jumat? Embahna di Pelihari kah Jumat? Embahna di Kandangan kah Jumat? Jumat terus. Padahal untuk secara sehat kada wajib sembahyang Jumat ulun. Karena apa? Ulun musafir. Ulun dari hari Rabu keluar dah pada kampung. Hari Rabu. Kamis Jumat di Martapura lain kampung ulun dan ulun kada mukim di sana karena ulun pasti cabut hari Jumat itu pulang pada Martapura. Tapi sudah Jumat ulun waktu Jumat singgah ada wani meninggalkan untuk apa? Kita mengharapkan daripada pahala daripada Allah Subhanahu wa taala. Karena apa? Hari Jumat ini adalah sayyidul ayyam. Pimpinan daripada segala hari. Disebutkan di dalam hadis daripada Salman Al-Farisi yang mana hadis ini diriwayatkan oleh Imam Al-Bukhari dan Al-Imam An-Nasai. Apa jersiden? Ini fadilah sembahyang Jumatna. Jersiden la yaghtasilu rajulun yaumal jum'ah. Tidaklah seorang laki-laki inya mandi pada hari Jumat. Dalam artian apa? Inya mandi di hari Jumat. Pastinya mandi hari Jumat ini disunnahkan setelah fajar, setelah masuk waktu subuh. Jadi apa? Orang ini amunnya sudah masuk waktu subuh hari Jumat mandi. Wa yatatahharu mastata'a min tuhrin, dan inya bersuci untuk mempersiapkan diri menghadiri daripada salat Jumat. Jadi mandi tadi kesan hadir sembahyang Jumat. Embah itu inya baudo, amunnya junub mandi junub dan lain sebagainya kesan menghadiri Jumat. Wa yadahinu min duhnih, dan inya memakai daripada minyak-minyakan nang inya bisi. Modelnya nang kayak janggut diminyakinya, rambut diminyakinya. Sekira jangan kucel, sekira jangan berbusan. Pasang minyak bebersih. Terus apa lagi? Au yamassu min tibi baitih, inya memakai daripada wewangian yang ada di rumah. Jadi berpakai wangi-wangian inya. Terus summa yakhruj, kemudian keluarnya. Fala yufriqu baina itsnain, dan inya kada memisahkan antara dua orang. Dalam artian apa? Ada dua orang, dalam artian orang lagi duduk di masjid, kada dilangkahinya, kada menyakiti orang maksudnya. Nya ada juga orang rajin rapi sudah. Orang sudah duduk rapi nah. Nya loncat di situ. Tak. Sampai najar nang orang. Siapa ini artinya? Loncat. Jangan meloncati bahu orang kita. Apalagi nang orang lagi begandeng berdua di jalan ditabrak bisa dipukuli orang kita. Wala yufrigu baina itsnain summa yusalli ma kutiba lahu, kemudian inya sembahyang yang diwajibkan oleh Allah Subhanahu wa taala, yaitu sembahyang Jumat tadi. Summa yansif idza takallama al-imam, dan amunnya imam khutbah nih inya berdiam. Summa yunsif ini kada amunnya orang lagi khutbahnya asik juga. Santai di parkiran cipus parang benar artinya. Kayak bagi saya. Wah. Sudah mendengar komat hanyar meluncat pada apa ngarannya? Pada parkiran. Penanya nang anum-anum aja Bang nih lah. Nang tuha Bang, mau luakan kira-kira. Ada tahu kita. Ulun lihat rajin amunnya sembahyang Jumatan tuh rame di parkiran. Masjid kosong. Subhanallah. Ulun rancak di jalan Bang, ini melihat nah jurang raminya di parkiran atau dudukan di warung kah, es teh adalah minum es jeruk, cipus klenteng gelas. Rame benar bekisahan dulu. Orang amunnya khutbah dangari. Mbah hadir majelis taklim kada sudah belajar kada sudah, yaitu khotib khutbah kada mendengari ulang. Apabila lagi hendak dapat ilmu, apabila lagi hendak dapat nasihat, berdiam, duduk di masjid. Tinggalkan dulu rokok, kena pulang. Ayo hasitu hendak berokok, habis itu pulang. Kada apa lagi dah hendak merotet, ayo hasitu merotet situ. Tapi apa pas khutbah itu didengari. Makanya dulu waktu ulun di Kintab khutbah di Pasir Putih itu hari Idul Fitri, ulun khutbah ulun kisah dosa, kisah menzalimi orang, kisah ini kisah itu.
khutbah itu cerita tentang Nabi nang kayak apa tentang minta maaf lawan orang di khutbah hari raya. Kalau orang rajin khutbah hari raya, napa nari panderakan kisah hari raya, keutamaan hari raya dan lain sebagainya. Ulun kata, ulun masalah dosa, pengampunan daripada dosa, nang kayak apa cerita-cerita sahabat, nang gitu ulun ceritakan. Jadi bubuhannya betakun, artinya pena lain lah khutbah pian pada nang lain nih. Jadi jurulun orang dahulu menasehati nih pada waktu hari Jumat khutbah bagi orang-orang nang kada rajin hadir majelis taklim orang dahulu. Kalau hari raya ya udah yang diceritakan yaitu adalah fadilah hari raya. Kalau zaman sekarang majelis taklim mereka tinggalkan, orang berkhutbah berokohan atau kada hadir sama sekali. Apabila lagi menasihati, iya hari raya, bahkan apa hari raya jadinya menasihati. Aturannya ini bagian hari Jumat, ulun ubah ke hari raya. Dan alhamdulillah luar biasa pada waktu itu khutbah itu bagus benar. Banyaklah nang tahu jadinya. Alhamdulillah nang sembahyang Jumat berami. Ulun kisahkan juga kisah sembahyang Jumat jangan ditinggalkan. Ini hari raya nih kisah hari Jumat ulun. Karena apa? Hari Jumat karena hadirnya. Ini itu nanti kisahkan. Kenapa tadi dari mana ulun tahu karena hadirnya sembahyang Jumat? Karena hari Jumat selain hari raya santri kededa santri sekolahan nih masjid kada hibah. Sekali hari raya santri bulikan haro masjid hibah sampai ke jalan. Jadi jurulun ini berarti kemanaan orangnya? Hari Jumat santri itu setengah masjid misi, yaitu masjid kada hibak. Imbah hari raya santri bulikan nang setengah masjid tadi misi hibak masjid sampai keluar. Subhanallah. Jadi ulun di tengah-tengah itu ulun masukkan kisah khutbah tanpa ada di teks itu. Jadi naskah ulun tutup khutbah ulun dengan apa nang cocok dengan keadaan waktu itu. Wah kada. Kalau dulu nyaman benar menasihati di majelis taklim, amunnya kada di hari Jumat, itu udah. Soalnya orang kutan benar meninggalkan hari Jumat itu. Wah ini ya Allah, ya karim. Dipadahi yaitu mengaras. Dipadahi yaitu mengaras. Menyoni pena kisah alimnya. Maka bahari-bahari sama elon seorang artinya berokwan dia dahulu artinya amunnya orang haur menyahan ulin aja. Wah ini kisah jadi ustadznya lah ya. Nah, di padahal kisah jadi ustadz. Ada juga apa? Ini kan bawaan kawan kada memakai kupiah, memakai ini rapi nak ke masjid. Soalnya ditagur nak kawan, bah alim bener wah inilah aja. Kada jadi tulak. Gara-gara ditagur orang ada juga nak kayak itu. Ditagur nak anak kah? Supan aku jar ke masjid. Supan ke masjid, orang supan kada ke masjid, ini supan ke masjid. Wala haula wala quwata illa billahil aliyil azim. Makanya jar Abdul Haddad, wa zamanun ukkisat ahwaluhu sara alwajhu fi haddil ghafa. Zaman ini jar ini zaman Abdul Haddad nih. Wa zamanun qad ukkisat ahwaluhu. Jar sidin zaman wah ini terbalik-balik sudah keadaan. Sara alwajhu fi haddil ghafa. Muha ini anakannya ditengkok sini nah. Tengkok diandakannya di muha. Maksudnya apa? Gawian nang baik supan, gawian nang salah malah inya kada ada supannya. Sembahyang Jumat tulak supan. Kada hendak tulak sembahyang Jumat malah supan. Kada tulak sembahyang Jumat malah kada supan. Wala haula wala quwata illa billah. Bolak-balik sudah. Nah, inilah di akhir zaman sudah kita ini. Nang baik dipadahkan salah, nang salah dipadahkan baik. Semoga dengan berkahnya Allah Subhanahu wa taala menimbulkan di dalam hati kita rasa ta'zim daripada salat Jumat. Allah Subhanahu wa taala mencabut daripada nifaq di dalam hati kita. Allah Subhanahu wa taala meluluhkan daripada hati kita yang keras ini. Allah Subhanahu wa taala menjadi
menjadikan kita orang-orang yang rajin untuk mengerjakan daripada ibadat, wabil khusus salat 5 waktu dan salat Jumat. Semoga kita jangan sampai ketinggalan lagi daripada salat Jumat tersebut. Selagi kita bisa, semoga kita melaksanakan daripada salat Jumat tersebut, mau di dalam keadaan kita mukim, mau di dalam keadaan kita mustautin, maupun di dalam keadaan musafir. Semoga Allah Subhanahu wa taala menanamkan betul-betul di dalam hati kita, hati keluarga kita untuk rajin di dalam beribadat kepada Allah Subhanahu wa taala jalla jalaluhu wa ta'ala azamatuh. Amin ya rabbal alamin. Allahumma ya man waffaqa ahlal